Kita buka yuk. Yang pertama. Wow. Uang. Ada sini nggak sih? Nggak ada. Nggak ada isinya. Nggak ada. Dapat ketiga mah. Kedua. Kita tuang. Dapat apa nih? Wow. Apa ya? Apa peruit? Titiup. Yang ketiga. Kita tuang. Dia nggak dapat apa-apa. Yang keempat. Kita tuang. Apa dapat? Nih. Sudah kelima. Kita tuang. Dapat apa nih? Wow. Kunciran. Alhamdulillah ada kunciran. Oke, sekarang. Sudah keenam. Sekarang kita. Iya. Tuang. Wow. Dapat apa ini? Ini. Meledak. Apa bisa meledak? Sudah ketujuh. Kita tuang dulu. Dapat apa ini? Trompet. Trompet. Tuang. Dapat apa ini? Seribu. Alhamdulillah. Masya Allah. Ore aku dapat 1000. Nanti kita bilang ke papa. Alhamdulillah ya bang. Kalau saya tendang aku coba kanan deh. Naik 9. 9. Bagus. Oh di sini. Mobilnya buat aja.